Selamat datang di channel Ondel-Ondel Bejo. Selamat menyaksikan. Dikit aja. Enggak pakai apa-apa. Kecap aja dikit. Aja.